Where he is to attend the Intra-African Trade Fair. This trade fair is part of implementing the Free Trade Continental Area as part of all the African countries working together as far as trade is concerned in the continent. So the president is traveling today to attend on the invitation of President Cyril Ramaphosa of South Africa. Tikulandire ndi manja awiri kuno ku Kamuzu International Airport ku Lilongwe, komwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus McCarthy Chakwera akhaletu ali palendo opita mdziko la South Africa, makamakatu mu mzinda wa Durban, komwe takachita nawo, akakhala nawo pa chionetsero cha zamalonda chomwe chikhala chitika kumeneko chokhuzatu za free trade area, kudziwa kuti second Intra Africa Continental Trade Fair. Mulitu ndine Mayeso Chikhadzula, tikhala limodzi. Mtsogoleri wa dziko lino ndithu wafika kale pa bwalo la ndege ya Kamuzu International. Pala akuluakulu osiyanasiyana amene ali pano. Ndaonapo nduna zosiyanasiyana, nduna zachitetezo cha mdziko alipo mpano amene wa Richard Chimwendo Banda. Ndaonaponso a Civic Education a Timothy Mtambo, a Deputy Minister Local Government alipo mpano Halima Daud, komanso a Deputy Minister amene watu aku local government, amene wamakamaka aku transport, ona za mtengatenga, Nase Chaola Mdoko alipo mpano, komanso tu akuluakulu osiyanasiyana alipo mpano bwalo la ndege la Kamuzu International. Nkhani ya free trade imene itu masiku apitawo kunabweratu mdziko muno president wa Africa Continental Free Trade amene atu ndi awankere mene anabweratu mdziko muno kudzakumana ndi mtsogoleri wa dziko lino amene wa Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, kudzapemphatu kukhala iwo mtsogoleri wa bungwe la SADC, kwena kuti apemphenso mayiko ena kuti athandizane nawo, kuti athandizire pochita implement nkhani imene ya free trade area, kuti mayiko onse amu Africa azitha kukhala pamodzi makambirana nkhani za malonda, kupititsa chitsogolo ntchito za malonda, kukuza mayiko awo kuti pasapakhale zotsamwitsa pa ntchito za malonda ayi. Excellency, Guard of Honor, mounted by 2nd Battalion of Malawi Defense Force, is present in open order, ready for your inspection, Your Excellency. you.